Temizle tuşuna basıyorum. Evi temizlemek üzere hareketleniyor. Günlerdir internetten araştırıp satın aldığım robot süpürge. İşte bu. Gürültüsü çok değil. Normal süpürgeden az. Şarjı çok uzun gidiyor. 3+1 evi 2 saatte falan temizliyor. Bir yerde fazla kir gördüğü zaman ekstra vakit harcıyor. Aynı yerde dönüp duruyor. Daha fazla temizlemesini istemediğiniz zaman da tekrar temizle tuşuna, sonra da eve dön tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak yerine tekrardan geri dönüyor.